Listo. 1, 2, 3. Buenas noches, profesor. En esta oportunidad, el grupo a quien estoy representando, vamos a abordar el tema focos de auscultación cardíaca. Para ello voy a nombrar a cada uno de los participantes del mismo. Nayeli Albino, Hernán González, Gabriela Torres, David Medina, Madeleine Nico, María Villavicencio y quien les habla, Milagros Flores. Antes de dar pase a mi compañero Hernán, es importante mencionar que una auscultación cardíaca requiere de una excelente audición y la capacidad de poder distinguir diferencias sutiles en lo que es el tono y la duración. Ahí radica su importancia. Sin duda, René Laennec, inventor del estetoscopio, pensó en la responsabilidad que conlleva realizar este tipo de procedimiento. Y aunque inicialmente lo inventó porque le daba vergüenza acercar su oído al pecho del paciente, su creación permitiría con el tiempo diagnosticar las patologías cardíacas que conocemos hoy en día. Sin más preámbulo, doy el paso a mi compañero Hernán. Adelante, Hernán. Hola, muy buenas noches. Soy Hernán Laurencio González Arévalo y esta pequeña parte de la exposición sería el concepto y la definición de lo que serían las ocultaciones y qué sonidos se pueden escuchar. Pues en esta parte de la ocultación, en uno de los métodos que utilizan para escuchar a los sonidos de nuestro cuerpo mediante algún examen físico médico con el instrumento que sería el estetoscopio. Los órganos que son más comunes en escuchar estos sonidos son los pulmones, el corazón y los hígados. Y el hígado, mejor dicho. Le doy pase a la compañera Nayeli para que continúe con esta exposición. Continuando con la exposición, la exploración física de los focos de auscultación. Bueno, empezamos por inspeccionar el precordio, viendo si está normalmente quieto o si está hiperkinético, pasando a la palpación del área precordial, buscando dónde late la punta del corazón y la presencia o ausencia de soplos palpables. La palpación de los pulsos arteriales es importante, ya que vamos a valorar la ritmicidad, la frecuencia, la calidad y diferencia de unos miembros con otros. La observación y medición de la presión venosa yugular da idea a la presión existente en la aurícula derecha, siendo difícil de valorar los lactantes y niños pequeños, aunque mayormente en este grupo de edad también es más útil la palpación hepática como indicador de congestión venosa. Por último, no debemos olvidar la inspección y auscultación del aparato respiratorio, ya que en busca de signos que en la mayoría de las ocasiones van de la mano de una patología cardíaca de la base. A continuación le paso a mi compañera Gabriela. Ahora, para continuar, tenemos en el primer foco al foco aórtico, que se va a escuchar en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal del lado derecho, y en ese foco se va a escuchar a la aorta descendente. Ahora voy a dar pase a mi compañera María. Bueno, continuando con la exposición sobre el foco 2, es el foco pulmonar. En cuanto a su ubicación, se va a encontrar en el segundo espacio intercostal sobre la línea paraesternal izquierdo. El ruido que se va a escuchar en este foco pulmonar es el ruido de la válvula pulmonar al cerrarse en la diástole. A continuación voy a dar pase a mi compañero David. ¿Qué tal? Buenas noches. Yo les voy a hablar sobre el tercer foco, que se encuentra justamente ubicado por debajo del foco pulmonar y se le conoce como foco aórtico accesorio o foco pulmonar secundario o foco auscultatorio accesorio de ERF. Que este foco permite apreciar los fenómenos acústicos de las válvulas aórticas. A continuación, les paso con mi compañera Madeline. Buenas noches. En esta oportunidad me toca detallar lo que es el foco 4. El
el foco 4, que es el foco tricúspide. Se ubica en el cuarto espacio intercostal e izquierdo, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. En sí, lo que se escucha en este foco tricúspide es la zona donde mejor se escuchan los ruidos cardíacos derechos y de la válvula tricúspide. Auscultación 5. Este foco está situado en el ápex cardíaco, justo en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda, y es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Eso sería todos los alcances, profesor. Gracias y buenas noches. Ok.